Ludzie dzielą się na dwie grupy, odpornych psychicznie i na wrażliwych. Można tą odporność sobie mierzyć w takiej skali od 1 do 10 i mamy ją na różnych poziomach. Natomiast nie ma ludzi nieodpornych psychicznie. Są ludzie wrażliwi na drugim biegunie. To nie jest to bezkosztowe. Czyli jeżeli ja buduję odporność psychiczną, to gdzieś za to czymś zapłacę. No to osoba odporna, wiesz, przychodzisz na egzamin, na rozmowę o pracę i przed tobą siedzi osoba, która będzie cię rekrutować i widzisz twarz jak głaz. Żadnych emocji. Opowiadasz jej swoją historię, mówisz o tym, dlaczego chcesz tą pracę, mówisz też o różnych doświadczeniach i nie widzisz żadnej reakcji. Nie? Wchodzisz na korytarz, jesteś ciekawy, czy dostałem tą pracę, czy nie. I w tym czasie, w tym gabinecie ten człowiek spuszcza tą maskę i natomiast zaczyna płakać. Nie? To wcale nie znaczy, że on nie jest odporny. Potrafi natomiast tak regulować tymi emocjami, że wydaje się nam, że to jest osoba, która absolutnie nas nie rozumie, nie czyta. I to płacimy za to, bo my nie lubimy takich ludzi.